Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya mau mukbang lagi. Kali ini saya mau mukbang ini ada semur jengkol pedas guys. Mantap. Ini ada tumis kangkung, ada telur guys. Ini ada 25 biji, cuma 1 papan ya guys ya. Oke, sebelum makan mari berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Dulu guys, bismillah. Ini pedas banget guys, cabai mantap. Oke, aja makan jengkolnya. Coba dulu guys jengkolnya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Telur. Enak.
Madang.
tinggal 5 guys.